10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Allahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinatan fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul aliyyul azim. Yang mulia segenap para guru, para asatidzah, para orang tua, terkhusus segenap guru-guru yang hadir pada kesempatan malam ini, di antaranya yang sama kita muliakan guru kita Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Marudin, Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Amiruddin, guru kita Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Ujang Effendi, Al-Mukarram Ustadz Haji Abdullah, qori kita Al-Mukarram Ustadz Haji Taufik Hidayat. Hadir tengah-tengah kita orang tua kami, orang tua saya Al-Mukarram Baba Haji Sofyan dan Ketua DKM Musolah Nurul Jannah Al-Mukarram Bapak Haji Tabroni, ya Pak, ya Pak. Al-Mukarram Ketua RW kita Bapak Haji Bahtiar Effendi, Ketua RT Bapak Haji Suroso. Tahun depan berangkat semua dah. Dan abang saya Bang Haji Yudi, terus para guru-guru yang lain, para orang tua yang gak kesebut namanya, mohon maaf karena emang segini doang catatannya, nggak ada lagi. Rekan-rekan panitia peringatan Nuzulul Quran dan segenap jamaah yang hadir, yang insya Allah kumpul dan hadir kita malam ini dalam rangka peringatan malam Nuzulul Quran Musola Nurul Jannah. Bacanya apa sih itu Pak dulu? Oh, Bulak Timur, Cipayung, Kecamatan Cipayung Kota Depok, Rabu Koma 5 Mei 2021, garis doyong 24 Ramadan 1442 H. Mudah-mudahan kumpul dan hadirnya kita senantiasa mendapatkan limpahan rahmat, taufik dan hidayah, menambah pahala kita di dalam mengisi kegiatan bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Para ibu, bapak, hadirin, hadirat yang berbahagia, ini bukan ceramah, ini kita kongko aja. Malam ini kita datang dan hadir, selesai kita melaksanakan sholat Isya, dilanjutkan tarawih berjamaah, sekaligus memperingati pekan malam Nuzulul Quran. Bahwasanya Ramadan adalah merupakan bulan latihan. Ramadan ini adalah madrasah. Ramadan merupakan sekolah. Yang namanya sekolah ada kurikulumnya. Apa yang terdapat dalam Ramadan? Kurikulum Ramadan berupa diwajibkan kita melaksanakan ibadah puasa. Maka puasa ini wajib dan ada syarat wajib puasa. Makanya dalam ilmu fikih syarat wajib puasa ada 4. Ini mah kita kongko aja nih, Bang. Yang pertama Islam, yang kedua balig, yang ketiga mampu, yang keempat berakal. Berarti orang yang gak puasa itu orang kurang syarat. Ya kan, Po, ya? Ustadz, dia kan orang Islam, kok kagak puasa? Ya barangkali belum balig. Biarin orang belum balig. Ah, Ustadz, anak udah tiga masih belum balig. Ya barangkali belum mampu, biarin orang lagi sakit, orang kagak puasa nggak ngapa-ngapa, sakit, kagak mampu puasa. Sehat, Ustadz, saya lihat badannya keker gemuk. Ya berarti gila. Ya, Po, begitu aja udah. Makanya Ramadan ini kita diwajibkan puasa bagi yang udah dapet syaratnya. Nah, Ramadan ini merupakan ibadah bulan latihan. Sebulan penuh kita disuruh melaksanakan dekatan diri kepada Allah. Artinya apa? Dengan kita puasa kan kita bisa ngerasain tuh. Yang kagak enak lapar, yang kagak enak aus, ternyata nggak enak. Maka puasa mendidik kita supaya kita agar melaksanakan ibadah yang dianjurkan oleh Allah merupakan ibadah yang sangat mahdhah. Ibadah yang memang kita dengan Allah doang yang tahu. Maka ibadah puasa ini ibadah rahasia. Cuma kita sama Allah doang yang tahu. Seharian penuh kita menahan hawa nafsu, nahan bukan ngilangin nafsu. Kalau ngilangin nafsu mah mendingan jangan puasa dah. Menahan hawa nafsu. Siang hari emang kagak boleh mau begituan sama bini, siang hari enggak boleh. Enggak boleh, Po, siang hari. Tapi kalau malam boleh. Jadi kalau malam boleh, siang kagak boleh. Awal perintah puasa datang, sahabat nyangka siang malam kagak boleh begituan. Akhirnya dapat 2 hari 3 hari puasa, ngobrol depan masjid ini sahabat Nabi kita ngomong, ada yang nyeletuk, malam gua kebablasan. Ngapa? Sama begini gua begituan. Ada yang nyaut, gua juga sama malam. Akhirnya banyak tuh, Bang, yang pada komen begitu. Lah turun ayat uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Dihalalkan malam-malam bulan Ramadan begituan sama bini, begituan sama laki tuh. Jadi boleh, siang doang yang kagak boleh, malam boleh. Kalau siang malam kagak boleh, sebulan penuh rontok rambut. Bentar ini, Cing, lu ngapa tawa? Nih. Jadi kita suruh nahan hawa nafsu. Dapat pelajaran yang kita dapat dari puasa. Puasa ngajarin kita supaya jujur. Puasa ngajarin kita supaya disiplin. Puasa ngajarin kita supaya berbagi. Kan banyak ilmu yang kita dapat dari puasa. Inilah pendidikan puasa. Maka puasa ibadah rahasia. Ibadah yang lain gampang dilihat orang, kok banyak. Kita sembahyang, orang banyak tahu. Kita zakat, orang banyak tahu. Kita pergi haji, sekampung yang nganter. Tapi puasa cuma kita doang dengan Allah yang tahu. Nggak ada orang bisa nilai. Temen kita kayaknya ibadah puasanya mantep banget ya. Lu tahu dari mana? Gue liatin beludah mulu. Wah, biar ludahnya seember belum tentu mantep. Kenapa? Karena puasa cuma kita sama Allah. Allah bilang asyamu li wa ana ajzi bih. Puasa itu buat aku dan aku yang balesnya. Jadi artinya apa? Ibadah kita cuma kita dengan Allah yang tahu. Makanya puasa lain dari yang lain. Di bulan puasa ini terdapat apa? Banyak sekali. Allah, luar biasa, Bang, ngomongin Ramadan mak. Persiapan 3 bulan kita ngadepin Ramadan. Pengen dapetin Idul Fitri dari mana? Dari 3 bulan. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Rajab litathiril badan, suciin badan. Artinya apa? Jangan ada permusuhan, pertengkaran, jangan ada kontak fisik di antara kita. Masuk lagi bulan Syaban, litathhiril qalbi, suciin hati kita, bersih dari penyakit-penyakit hati. Penyakit hati macem-macem, degik, ngured. Itu penyakit hati, po. Seneng ngiat orang susah, susah ngiat orang seneng. Kalau udah penyakit hati, orang lain lebih dulu tahu ketimbang kita. Kalau penyakit zohir, kita duluan yang tahu. Kita lagi bercanda sama temen, temen main tabok aja pantat kita. Dia kagak tahu kita punya bisul. Kan kita nyeringis-nyeringis. Kenapa? Orang lain kagak tahu kalau kita punya bisul. Kita duluan yang tahu. Tapi penyakit batin, orang lain lebih dulu tahu. Kan ada aja orang ngomong, no dia no, no dia no, no dia no, no, no dia no. Yang ngomong yang gak enak banget no, gue tandain no. Mentang-mentang kaya, ya Allah jalan kagak nginjek tanah. Kuntilanak. Hati bersihin. Masuk Ramadan, litathhir ruh, suciin ruh kita. Jiwa bersih, hati bersih, kemudian badan bersih. Keluar Ramadan jadi orang bersih. Makanya namanya Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Kita semua pengen ntar ngikutin dapetin Idul Fitri, Bang. Bukan sekedar Lebaran. Lebaran memilik nasional, siapa aja boleh. Ustaz dia kagak pernah terawih itu, boleh ngikut Lebaran? Lah boleh, lah tibang Lebaran. Saya lihat kagak puasa-puasa, boleh, lah boleh. Yang kagak puasa, yang kagak terawih, kadang Lebaran duluan dia. Getol banget, gua Lebaran kurang seminggu pakai ngomong, kagak berasa ya. Tahu-tahu udah Lebaran, lah lu kagak puasa. Lah kita yang puasa berasa banget, Bang. Bener, Pak? Lu di depan dia subuh malam takbiran udah mandi 3:30. Dia guyur semua, gue lah minyak wangi semprotin sama dia. Dikasih THR sama Haji Yudi. Pakai kain, bu ilah lo kagak di kecet mereknya nggak dikeset. Berangkat subuh-subuh udah nyampe, Bang, 5:30 udah di masjid. Kita yang rajin banget ke masjid kagak nongol, dia duluan yang nongol. Pakai hidup takbiran di pojokan masjid nyanyi, nangis lagi. Allahu Akbar Allah. Lah malaikat negor, lu ngapain nangis, Mang? Lah terawih kagak puasa kagak. Hidup pakai nangis. Yang begitu dapetin Lebaran doang, nggak dapetin Idul Fitri. Siapa yang dapetin Idul Fitri? Yang berjuang siang malam, siang dia puasa, malam dia terawih. Tadarus, qiyamul lail, berbagi dengan orang-orang anak-anak yatim. Yang model begitu yang dapetin Idul Fitri. Artinya apa? Kita keluar Ramadan kayauma waladathu ummuhu, seperti bayi yang baru dilahirkan sang ibunya, suci bersih tanpa dosa dan noda. Makanya kita kayak bayi lagi ntar habis Lebaran. Bayi kan gak ada dosanya. Makanya bayi orok kita cium kapan aja enak. Orang gak ada dosanya. Coba ada bayi kita cium siang, sore, tengah hari, malam, kapan aja. Mulutnya kita cium masih wangi. Lah orok. Coba tengah hari-hari nyium nenek-nenek. Wah. Sepet rasanya, Bang. Makanya bayi rezekinya lancar, dosanya nggak ada. Ada yang datang nengokin tetangga, bawain baby set, bawain bedak Kasen, bedak Johnson, ada yang bawain anduk kecil, ada yang bawain ayunan, ada yang bawain angkin, ada yang bawain rengginang. Padahal kagak ada giginya orok. Rengginang dimakan sama siapa? Emak yang makan, po. Tuh, emak bisa makan rengginang karena keberkahan bayi yang belum punya gigi apa dosa sini? Udah mari gigi, belum mari dosa. Belum punya dosa. Makanya kita kepengen nih Ramadan. Apalagi kita dalam akhir-akhir Ramadan ini, Bang. Begitu banyak Rasulullah menghimbau buat kita ketika masuk 10 terakhir Ramadan, kencangkan ikat pinggang Anda, hamparkan sejadah lebih banyak di masjid dan lebih banyak di musola. Kita peringati juga malam ini malam nuzulul Quran, di mana kita tahu syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Artinya apa? Bulan Ramadan, bulan di mana turunnya Al-Quran. Apa itu Al-Quran? Sebagai pembeda antara hak dengan yang batil. Artinya Quran merupakan sumber daripada pedoman hidup kita. Ke barat kata Quran, ke barat kita jalan. Ke timur kata Quran, ke timur kita jalan. Rasul bilang, man ja'alal Qur'ana amamahu qadahu ilal jannah. Siapa yang menjadikan Quran sebagai imam, dia taruh di depannya, dia ikuti isi kandungan Quran, ke barat kata Quran, ke barat dia berangkat. Orang yang model begitu, maka Quran membimbingnya, qadahu ilal jannah, masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Tapi sebaliknya kata Rasul, siapa orang man ja'alal Qur'ana amamahu, man ja'alal Qur'ana khalfahu saqahu ilan nar. Siapa yang menjadikan Quran sebagai makmum, dia belakangin Al-Quran, dia nggak ikuti isi kandungan Quran, ke barat kata Quran, ke timur dia berangkat, ngalor kata Quran, ngidul dia merad. Merad, ngerti merad? Itu bahasa Mandarin. Merad, mantok, buron, becir, itu sama tuh. Artinya apa? Quran membimbing iya masuk ke dalam neraka. Na'udzubillah min. Ini kita Masya Allah Pak, udah banyak jauh dari ajaran Quran. Dulu di kampung saya Bapak Haji Sofyan tahun 87 baru masuk listrik. Itu tahun 85, 86 Masya Allah Islam romannya enak banget di situ. Orang masih demen sama agama, cinta fanatiknya luar biasa. Listrik belum ada, rumah rame bacaan Quran. Ada yang ngaji tabarok abis maghrib, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tetangga yang atuh ngaji lagi baca waqiah, idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha kadzibah khafidatur rafi'ah. Tetangga yang atuh lagi ngajarin anaknya ngeja baca Quran, dulu mengaji alif-alifan, alif patah a, alif kasro i, alif doma u, a i u. Ingat masih kecil saya, ba patah ba, ba patah ba, lam doma lu, ba ba lu. Dulu po mim patah ma, ta patah ta, lam doma lu, mata lu, ba doma bu, ta patah ta buta. Dulu anak muda lagi kumpul depan musola, dulu namanya langgar bukan musola. Ya Allah megang rawi atu-atu latihan barzanji, al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Enak adem tuh kampung, resep. Ada emak-emak depan musola langgar megang rebana ketimpring, jelatian kesidahan, lagunya lagu zaman dulu, habitaku intaha umri. Enak dengerin. Karang udah melain po, perubahan zaman. Ya Allah, TV main gede-gedean di rumah, anak emak maghrib berebut remote, sinetron udah kagak ada yang bener, HP udah pada megang semua, anak megang HP, emak megang HP, babanya megang HP, mau tidur masih megang HP, bangun tidur yang dicari HP. TV sinetron udah kagak ada yang semenggah, sinetron udah ngajarin kagak bener. Empok-empok udah jam 7:30 lihat RCTI ada Ikatan Cinta, gara-gara si Al sama si Andin anak kagak diurusin. Memang mula-mulanya si Al kurang demen sama si Andin po, kurang, karena memang dia kan agak pora-pora dulu tuh. Akhirnya karena Andin perhatiannya begitu besar sama si Al, lama-lama hatinya si Al kebuka nih po, demen banget sama Andin. Men banyak banget yang jahatin ini, yang pengen misahin si Andin sama si Al banyak banget yang jahat po. Apalagi dikabarin si Al kemarin tabrakan kecelakaan, khawatir banget itu si Andin. Iya lah po, emang po doang punya TV. Ya Allah, udah kagak semenggah udah kita mau ibadah, udah rapi mau ngaji kita ngeliat TV khawatir. Malam Jumat mau yasinan nonton itu dulu, keluar rumah udah rapi, ada aja halangan gerimis. Itu bukan orangnya keluar rumah, tangan yang keluar rumah ya gerimis. Ngomong dalam hati gerimis lagi mau ngaji, ah ntar juga gede, gede bener manjur banget tuh omongan. Beli sinetron kagak semenggah po, itu siang malam sore ada tuh jeritan hati sang istri bang. Dia mulu yang bener, bini mulu yang bener, laki masalah mulu tuh sinetron. Enak banget saya. Bini mulu yang bener, laki masalah mulu. Ceritanya itu-itu juga, kebaca banget. Menjudulnya doang lain-lain. Ceritanya mah itu-itu aja, pacaran, ketemu, kawin, bahagia, nikah, karirnya naik di kantor, duitnya banyak, wah rumahnya gede, ada cewek godain, godain, akhirnya aja demen, diporotin duitnya, jatuh miskin dah tuh dia, jalan ke depan rumah, tabrak mobil, joger, jatuh, bawa ke rumah sakit. Nengokin bininya, baru dah soundtracknya ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku, kau duakan cinta ini. Ya Allah, po hancur dah kita. Kemarin sinetron kada lebay buat sinetron, nggak kurung batang nangkring ke tiang listrik, kan lebay banget itu. Ada yang begitu bang, netron begitu. Mayat digotong nyebur sendiri ke kali. Lalu dikuburin, kubur sampai geledek kebakar. Sampai kehabisan judul, istri belanja online tanpa sepengetahuan suaminya, mayatnya digotong JNE. Wah, dipaketin habis. Nih, mari kita budayakan kembali lagi kepada Al-Quran. Artinya apa? Kita pertama ada keinginan untuk belajar membaca Quran. Kita kepengen belajar, dulu belajar susah, pakai ngeja, sekarang udah enak. Makanya guru-guru lekar kudu diperhatiin tuh. Ini program pemerintah kudu ada kesejahteraan guru lekar yang kalau malam bis maghrib ngajar tuh di majlis-majlis taklim. Kita kudu perhatiin, orang tua juga harus jelas po tanggap. Kenapa? Kalau orang dulu bilang nanem padi rumput ngikut, nanem rumput padi luput. Maka orang-orang tua dulu ibadahnya tuh buat anak-anak agama ditanamin lebih dulu. Yang penting lu bisa baca Quran dulu. Jangan sekolah doang kita anterin. Sekolah gitu, sekolah patu baru, tas baru, baju semuanya baru. Giliran ngaji lekar sama ustadz tuh bocah, ya Allah pakaian nggak diurusin. Peci udah pada buluk. Baju koko, kancing lain-lain. Sendal kipa, Iqro udah sobek, boro-boro dibeli udah sobek, juz amma sobek, tengahnya sobek, pinggir sobek, ketemu bacaan alam taro, karena ketengahnya pada sobek, ketemu alam nasro. Ditanya mamanya pulang ngaji, ngaji apa tong lu sama guru? Ngaji dua alam mak. Dua alam itu alam taro sama alam nasro. Artinya apa? Anak kita didik dulu dengan pendidikan Al-Quran biar paham. Makanya orang dulu umurnya luar biasa panjang, anak banyak. Banyak anak tapi anak dididik pendidikan agama dulu, minimal lu bisa baca Quran. Makanya kita punya anak banyak, sisain pok satu biar kata pinter semua. Ada juga yang bego, sisain satu, bego tapi bener. Daripada pinter kagak bener, mendingan bego bener. Punya anak pok tuh, orang dulu anaknya banyak. Saya pernah ngerasa, ya Allah bang, saya aja baji pian nih, Masya Allah punya saudara 13, semuanya empuan, saya doang laki dewek. Emang zaman susah, ingat, Masya Allah makan nasi sekepel, mengkudunya 3 bangkul diurusin. Mengkudu, daun mengkudu, nyak tuh kreatif banget, 3 bakul diiris, keuruk nasi sama mengkudu. Berebut makan, jadi hidup sampai sekarang. Orang dulu mah yakin-yakin, nggak ngerasa susah. Makan daging aja susah. Kalau kagak ada yang mati, tahlilan baru girang. Ada yang mati makan daging dah tuh, enak nih ada yang mati nih tahlilan mbak. Mbak pulang tahlilan dapet daging sekepel, dikopetin namanya, diam loh jangan pada berebut nih, nih gue bagi nih, bagi dikit-dikit bang. Ya Allah makan kagak berasa daging, berasa kecap doang. Saking susahnya makan daging. Pernah 3 bulan kagak makan-makan daging, kagak ada yang mati. Adik saya yang bontot ngomong, mbak emang kagak ada yang mati apa? Ntar kalian neng sore-sorean begitu. Ada aja yang mati. Alhamdulillah, Masya Allah orang dulu bang tuh ngajarin ngaji luar biasa. Didiknya masuk kamar, kuncin pintu, lu keluar kaki lu patah. Wah didik anak walak tegas orang tua dulu. Yang penting bisa baca Quran. Maka tinggalin juga anak, jangan pinter semua. Biar banyak ada yang bego tapi bener. Diajak jalan-jalan kagak mau, dimain ke mall kagak mau, dibeliin motor ninja nggak mau. Lu maunya apa sih jadi bocah nggak gaul banget lu? Mau nemenin emak aja di rumah. Tuh kalau diperintah-perintah emak ke warung baru sih mau. Tuh bego tapi bener. Emaknya sakit perut diboroin balsem sama dia. Mas sakit mak, balsem diboroin depan, boroin belakang, boroin. Emaknya kepanasan. Emaknya petriak panas neng, panas. Emak panas, diambilin payung sama dia. Bego, namanya juga bego po. Tuh. Tapi ketika anak pintar di mana-mana, di Amerika, di luar negeri semuanya, nggak bisa baca Quran, ngenes kita, miris. Kita semua pengen meninggal dunia, pengennya di ngajiin, nggak mungkin pengen dinyanyiin. Biar punya anak cakep, suaranya enak, jadi artis pok. Bu, ilaha illallah, nggak bisa ngaji, bisanya nyanyi doang. Nggak ada emak mah seneng. Lu kan suara lu enak nih, artis ya. Ntar kalau emak lagi sekarat, lu nyanyiin 3 lagu aja, Neng. Lagu Sambalado, ya enggak tuh, Juragan Empang, lu nyanyiin, Neng. Nggak mungkin. Pengennya kita semua di ngajiin. Tampil tuh yang bego bisa baca Quran, ngaji, emaknya sekarat, Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Yang pinter mah ngeliatin doang, nggak bisa ngaji. Pinter doang, titelnya tinggi, jabatan tinggi. Disuruh ngaji, ngaji tuh malu lagi sekarat, nggak bisa bang, saya nggak bisa ngaji, ngaji. Makanya akhirnya ngaji juga kepaksa, baca terjemah ngajinya, Yasin ada terjemahnya dari bahasa Indonesia, dari kiri ke kanan, Yasin, A-nya banyak, I-nya banyak. Di depan emaknya lagi sekarat yang ngaji, ya Asin, ya Asin. Emaknya kagak jadi mati pok, emaknya sampai mendelik, tambahin air, tambahin air. Dia kira sayur kali. Ini pentingnya kita anak-anak kita tanemin belajar agama. Yang pertama baca Quran dulu. Belajar tajwid hukumnya fardu ain. Baca Al-Quran hukumnya sunnah. Berarti kita semua nih punya kewajiban harus bisa baca Quran dengan apa? Dengan tajwidnya. Nyanyi mah jangan diapalin pok, apal sendiri. Ngaji yang penting. Anak kita bisa baca Quran enak. Sekarang kita miris. Orang sudah jauh dari Quran, ama ngaji ada ogah. Banyak lulusan sanawiyah, lulusan aliyah nggak bisa ngaji bang. Banyak saya tes. Bocah sekolah lulusan aliyah nggak bisa ngaji, baca Qurannya. Jangan kalah sama artis, artis aja ngaji pakai tajwid. Kenal Mansur S? Tuh Mansur S ada penyanyi yang paling cool karena ada S-nya. Penyanyi itu Mansur S kalau nyanyi, masya Allah enak bener bang, pakai tajwid dinyanyi rembulan, dia tahan di situ. Dalam ilmu tajwid nun bertasdid namanya dibaca tajibul gunnah, wajib dibaca dengung rembulan bersilah. Hebat. Once vokalis Dewa, si Once vokalis Dewa nyanyi pakai tajwid, pakai hamas. Hamas itu contohnya keluar angin dikit, oedats. Nah, keluar angin tuh. Once nyanyi pakai gituan. Cacap macamu bagai busur fana, kau lepaskan jantung hatiku. Wah, pakai hamas juga. Makanya anak-anak kita biar bisa ngaji dulu, baca Quran. Apalagi kudu perhatiin guru-guru kita. Nih dulu kita bayaran masih kecil sama guru kan ngomongnya begitu. Neng bayaran neng lo, no uang minyak, uang minyak, uang minyak. Emang yang ngajar petromak. Perhatiin emang ustad ngarepin malam Senin ngaji lekar, malam Minggu perek bocah ngaji. Malam Sabtu udah dibilangin jangan lupa besok anak-anak ya, malam Senin bayaran. Yang gede 20.000, yang kecil ceban. Ditunggu-tungguin malam Senin, girang banget nih bang mau ngaji, bocah datang nih, hujan, kagak ada yang datang, hujan. Akhirnya datang bertiga-tigaan doang, yang pinter sama yang geblek, yang atuh diajarin geblek banget ya Allah, yang atuh nyender yang ngiler. Bocah sekarang hati-hati kita, kritis-kritis, ngajarin susah. Kita ceramah aja diprotes. Anak-anak, siapa orang yang nyantunin anak yatim, kemudian mengusap kepala anak yatim, itu pahalanya sama dengan jumlah rambutnya. Bocah di pojokan nyeletuk, ustad, ustad, kalau yatimnya botak bagaimana? Tuh bocah sekarang ada aja yang ditanya sama dia, emang aneh. Maka kita kepengen anak-anak kita biar bisa baca Quran. Orang tua dulu sekarang udah nyesel, ya Allah dulu gua kagak belajar, nyesel baru sekarang. Artinya apa? Anak-anak kita jangan sampai kayak kita. Tuh orang tua dulu, anak pengen pinter sekolahin, pengen bener tanemin ilmu agama lebih dulu. Kudunya kita sama anak-anak kita ngomong, tong baba lu cuma jadi RT, lu camat. Baba lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Baba lu cuma lulusan SD, lu kudu sarjana. Artinya apa? Orang tua mesen kayak begitu, anak harus lebih hebat dari gua. Tuh, ini terutama kita bahas tentang bacaan Al-Quran anak-anak kita ngaji bang. Kalau sudah belajar ngaji bisa, ada tuh yang namanya tingkatan kedua, apa? Pengen tahu makna bacaan-bacaan Al-Quran, arti bacaan Al-Quran, untuk mendalami daripada bacaan Al-Quran. Untuk itu langsung timbul keinginan untuk mengamalkannya. Maka Al-Quran sumber semuanya. Kitab suci yang sempurna, yang tidak ada duanya. Dari zaman ke zaman semuanya ternyata orang-orang luar negeri, orang-orang kafir menggali Quran untuk mencari ilmunya, dia bikin, dia terjemahkan dalam aplikasi kehidupannya. Sekarang udah banyak enak kita. Dia cari, ada pepatah an-nazafatu minal iman, kebersihan adalah bagian dari iman. Pikiran orang-orang yang hebat intelektual, bagaimana caranya supaya bersih? Akhirnya apa? Diciptakan deterjen pembersih. Tuh luar biasa. Kenapa? Orang-orang mengamalkan ajaran Islam. Kita yang kadang-kadang aneh, baca aja ogah. Anak-anak kita nggak bisa baca Quran. Ustadz di kampung cuman atu. Pas sembahyang maghrib, ustadz pergi kondangan. Akhirnya kagak ada yang bayang imam. Dorong-dorongan. Lu, ayo lu, jangan lu. Eh, gua, lu aja lu. Jangan gua apa? Eh, lu apa? Akhirnya sampai isya main dorong-dorongan doang kagak sembahyang. Ada yang nyeletuk, udah ayo bagaimana nih sembahyang terawih? Jangan anak kakimu kesian imam, gantian bagi tugas yang bisa anak kita. Imam jangan terlalu tua, kesian banget tua imam terawih. Imam tahu diri aja dong geged. Baca atu-atu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anak muda teriak, kapan kelarnya? Terawih 23 rakaat sama witir. Besok gua kapok membayang di sini. Ditancap 3 hari, aki-aki sakit jadi imam. Berdiri pengurus musola, baiklah para jamaah, berhubung imam kita sakit untuk malam ini yang imam diserahkan kepada para jamaah. Ya kalau kagak bisa, lu teriak anak muda, lu aja. Sebenarnya lu bisa jadi imam, bisa gua. Man ngapa? Lu kagak mau, gua kagak berani. Nah lu, nah kalau gua berani, cuma gua kagak bisa. Ini bagaimana urusannya? Bagi tugas aja nyok, lu yang berani jadi imam, gua yang bisa di belakang. Bener, pede buat berani doang. Baca Fatihah lancar, baca kuliah keder. Surah Al-Kafirun, hati-hati baca itu. Kagak bisa jadi imam grogi. Itu ayat banyak, ada 2. Lah bisa pergi nggak bisa pulang itu bang. Lah keder. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lah, temennya udah kagak sabar di belakang. Lakum. Baru ingat kata lakum, jogentak lakum dinukum waladdallin. Wah. Nenek-nenek di belakang, perasaan gua udah amin. Ini amin lagi. Bukan nggak terjadi tuh bang, terjadi bener. Di kampung saya terjadi itu. Orang nggak bisa jadi imam, disuruh jadi imam. Lah baca watini, nyasar ke wal asri, grogi. Coba tes baca watini. Ayo dah, pikiran lagi kemelayang. Ya enggak, apalagi kalau imam terawih udah mau lebaran 3 hari belum pada sangkep, baju baru belum punya. Ya enggak, ini dodol belum punya, kue belum punya, kepikiran bawa sembahyang. Gua baca Fatihah sampai terbalik-balik. Ihdinas siratal ladzina amanu solu. Ah, ihdinas siratal ladzina, ihdinas siratal ladzina amanu. Lah, subhanallah, ihdinas sirat begitu lagi. Ladzina amanu solu alaihi wasallimu taslima. Bukan enggak terjadi. Baca watini nyasar ke wal asri. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Watini nyasar ke wal asri. Di mana runtunannya? Ya Allah, kita pengen bang anak-anak kita itu harus bisa baca Quran. Jadi generasi yang Al-Qurani. Alhamdulillah keadaan kita sekarang alhamdulillah di mana-mana, terutama di Depok, Bekasi, kita lihat banyak pesantren-pesantren tahfiz Quran. Anak-anak kita yang kecil banyak yang hafal Quran. Artinya orang yang menghafal Quran itu dijamin oleh Allah apa? Ahlullah, sebagai penghuni daripada ahlinya Allah, sebagai diakui sebagai keluarganya Allah. Artinya apa? Begitu hebatnya Al-Quran. Inilah nuzul Quran, bukan hanya sekedar kita peringati, tapi kita tanamkan dalam diri kita dan anak-anak kita, keluarga kita bisa dapat membaca Quran dan mengamalkannya. Artinya semua sumber hukum ada di Quran. Maka kita pengen baca Quran harus bisa belajarnya. Kalau sudah bisa belajar baca Quran, bisa menerjemahkannya, mengamalkannya, insya Allah anak-anak kita, generasi kedepannya Islam akan terus maju. Amin ya robbal. Ini kita peringati nuzulul Quran. Peringatan Al-Quran bukan hanya sekedar kita peringati. Semua sumbernya ada. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanya kalian kepada ahlinya. Siapa ahlinya? Yaitu Quran dan hadis. Siapa yang paham Quran hadis? Ya para ulama kita. Para asatid kita. Nanya sama beliau. Artinya apa? Ngaji lagi. Kayaknya orang ngaji kumpul begini, Bang, nggak ada ruginya. Ngaji tuh masya Allah emang disuruh kok, diperintahin. Dari mulai kita di bedong sampai di bedong lagi. Siapa yang bedong? Amil. Mati dah. Habis dari kewajiban untuk ilmu kalau udah mati. Maka disuruh ngaji, kita nggak ada batas waktunya. Jangan pakai alasan, "Tad, pengen buat ngaji, gabung, men repot banget, Tad, sibuk banget." Ngomongin repot, siapa juga repot, Bang. Dari muda kita udah kerja repot, punya anak repot lagi, udah tua punya cucu, ngurusin cucu repot lagi. Lah, kapan ngajinya, Po? Datang kita ke pengajian, dosa dirontogin. Amin. Ini kita kumpul begini, dosa kita diusek, Po. Dihapus, ditipek, digebeg. Raba dari kita masing-masing, dosa banyak nama kita daripada ibadah. Sama yang ngomong juga sama, Po. Sama banyak dosa, apalagi tukang ngomong, emang salahnya di omongan. Bener, makanya kan saya diomongin orang biasa dah. Ya, gue mau diomongin orang lu biasa. Ngapa? Emang gue tukang ngomong, wajar diomongin orang. Bener, Po? Makanya hidup pakai prinsip saya mah, hidup itu laksana sungai, ada aja tai yang lewat. Emang begitu hidup. Makanya kita kepengen tuh ada. Artinya ilmu kita dapat, ibadah jadi bener. Bicara Islam, bicara Quran. Islam agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup berumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, berpolitik ada dalam Islam, diatur semuanya. Ketinggian kita ngomongin politik agak paham, oke, ajaran Islam yang kecil di rumah sering kita lupain. Mana ajaran Islam yang kecil-kecil sering kita lupain? Masuk rumah, keluar rumah, ada doanya, Bang. Islam ngajarin kok. Adabnya diajarin, beri salam dulu masuk rumah, masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, ada doanya. Adab ajarannya dikasih, masuk kaki kiri dulu, keluar kaki kanan, mau makan, kelar makan, doanya ada. Sering kita lupain. Adab akhlak makan diajarin, Quran ngajarin juga. Ada ajarannya kalau makan satu nampan bertiga ada pakai apa adabnya, Pak Ustadz? Pertama, suapan kecilin, jangan gede-gede, makan bareng tuh. Jangan pakai berebut, kecil-kecil suapan tuh. Makan bareng nih satu nampan. Yang kedua adabnya apa? Jangan ngeliatin muka teman kita lagi makan. Tuh adab. Lu lagi makan bareng teman kita liatin mukanya orang. Orang kesinggung lah, lapar banget gue nih tuh. Adab itu, Bang. Yang ketiga apa adabnya? Emang jatah kita di situ, rawatin di situ, maju mundur situ aja udah. Jangan punya teman kita jatahnya kita korek-korek, longsor. Ada adabnya. Sampai segitunya Islam ngajarin. Tidur, bangun tidur, doanya ada. Semua lengkap. Mau tidur sama bini, doanya ada. Cuman jarang keburu kebaca. Ada doanya, Po. Diatur semua. Duduk kita kumpul rame-rame diajarin. Lagi kumpul enak rame-rame ngobrol. Lagi ngobrol seru-serunya dengar suara kentut. Islam ngajarin tuh, yang dengar kentut disuruh pura-pura kagak denger. Sampai segitu, Bang, ajarannya. Makanya kalau lagi kumpul bareng dengar suara kentut, diem. Jangan ribut, rasain aja. Ini kadang kita ngomong, "Siapa yang kentut?" "Lu ya." "Enak aja lu kali rame." Udah, silent aja, diem. Tuh, sampai kentut aja dibahas dalam Islam. Nggak nemu, Bang, agama lain nggak pernah ngajarin adab kentut, nggak ada. Di Quran doang, di hadis, di fikih ada. Bab kentut ada di fikih. Nggak nemu ajaran agama mana lain kentut pakai dibahas-bahas. Islam doang. Empat jenis kentut dalam ilmu fikih. Ini bukan jorok kok. Kentut pertama suaranya gede, ada jenisnya, tapi baunya kurang. Ada buat gede doang, tapi baunya kurang. Ada yang nggak ada suaranya, baunya luar biasa. Tahu-tahu udah ngeledek aja bau. Ada, kita ngerasain tuh, Bang. Yang ketiga, kentut jenisnya ada, keluarnya terpaksa. Udah kita tahan, dia keluar juga, tiut. Nah, ada tuh. Nah, yang keempat yang parah nih, kentut ekstrim. Suaranya gede, baunya luar biasa. Ada yang nanya, kok bisa bau, Pak Ustadz? Tentulah, kenapa bisa bau? Karena habis kentut ada yang nyusul. Yang nyusulnya itu yang bikin bau. Maka dalam bahasa Mandarin disebut cepirit. Nah, itu bahasa Mandarinnya. Ampasnya nyusul, Bang. Ini sampai ke situ Islam ngajarin, Bang. Makanya Ramadan kita jadiin Ramadan sebagai bulan Quran. Artinya apa? Kita tanamkan diri kita ajaran tentang Al-Quran. Kenapa? Minimal kita Ramadan ini sebulan penuh satu kali hatam dah. Itu paling minim dah tuh. Satu kali hatam, apalagi lebih dari satu kali hatam. Kita baca. Kenapa? Semua ibadah yang kita jalanin di Ramadan ini, di luar Ramadan karena panggilan iman. Kalau bukan iman nggak mungkin, Bang. Dengan kita kumpul begini panggilan iman. Makanya iman yang dipanggil puasa. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman. Yang nggak beriman nggak hai. Artinya apa? Kita yang dipanggil ibadah iman. Makanya kalau udah panggilan iman, semata-mata mengharap ridho dari Allah, walaupun haus-haus dikit, kita jalanin puasa. Lapar-lapar dikit, kita jalanin puasa. Pegel-pegel dikit, kita jalanin terawih. Capek-capek dikit, kita jalanin tadarus. Artinya kalau sudah panggilan iman, insya Allah aman. Kejadian, Pak, ngetes iman kita. Ada teman saya non-Islam, Ramadan bikin hajatan di gedung di hotel. Semua diundang, termasuk orang Islam ada diundang. Semuanya pada makan. Dia datang kondangan dikasih tempat khusus bagi yang puasa. Itu kan iman godaannya gede. Ya Allah, orang pada makan dia diem aja pok, kan celam-celam. Tahu sendiri emang puasa godaannya berat. Siang hari aja jam 3 udah mulai oleng kita. Datang ke dapur niat sunlight kayak sirup marjan. Niat sunlight kayak sirup marjan. Ada kecoa di pinggiran pintu. Lah, gua udah korma nih, udah kecoa. Udah oleng. Kenapa? Karena memang godaan. Disitulah makanya pernah Al-Maghfurlah Ki Haji Zainuddin MZ pernah ngomong, jadilah kau hidup seperti ikan di laut. Ikan di laut, Bang, ikan hidup. Kenapa dia hidup? Karena tinggal di air. Walaupun air laut asin, ikan nggak ngikut asin. Benar? Walaupun air laut asin, itu ikan nggak ikut asin. Kenapa? Karena ikannya hidup. Iman juga begitu. Coba kalau ikan mati, bisa diasinin, bisa diasemin, tergantung kondisi. Tapi kalau orang yang imannya mantap, biar sekeliling kita banyak orang yang makan, biar sekeliling kita sengari-ngari warteg buka, ya enggak, tukang makanan banyak yang jual. Kalau iman mantap, insya Allah. Kalau ikan mati, begitu deh, ikan mati kan tergantung kondisi. Ada asem diasemin, ada garam digaremin. Gue mau bagaimana begaul, gue kalau yang nyamper ustad gue berangkat. Ya enggak, kalau yang nyamper tukang mabok gue teler lagi. Gue bagaimana aja yang nyamper gitu kan. Artinya apa? Iman masih bisa ke bawah. Kita kepengen semuanya iman kita sempurna melalui Ramadan. 11 bulan dijalanin melalui training latihan di bulan Ramadan. Dilatih sabar, dilatih disiplin, dilatih kita jujur. Semuanya ngajarin kita kurikulum Ramadan supaya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelar Ramadan ada hubungan lagi apa? Hubungan hablum minan nas, maka perbanyak silaturahim, saling bermaafan. Hubungan kita Ramadan udah habis, dosa-dosa kita rontok, mengharap ampunan di bulan Ramadan kepada Allah, hubungan vertikal, hubungan kita kepada Allah, hablum minan nas, dosa dihapus, kita ibadah, kita itikaf, kita terawih, tadarus, qiyamul lail, semua itu kita mengharap diampuni dosa-dosa kita, dihapus oleh Allah, Allah ridho, dosa habis. Ada kewajiban lagi kita, hablum minan nas, selesai Ramadan, datang Idul Fitri, yang pertama kali kita datengin adalah orang tua, kita saling bermaaf-maafan. Sebagai anak datang sama orang tua. Apalagi anak yang ngerti ilmunya, malam takbiran udah disuruh tuh bininya, "Neng, bawain makanan no buat emak, bawain, bawain, bawain." "Emang lu masak apa?" "Opor doang ini, Bang." "Ya udah, lu bawain." "Assalamualaikum, nya, assalamualaikum, nya." Nenek-nenek tidur kali nih malam takbiran. "Assalamualaikum, nya." "Eh, um salam elu tuh apa? Nih bawa opornya buat nyak nyak nih, nggak bikin apa-apa lebaran men ketupat doang sama opor." "Eh, emang lu punya apa itu?" "Punya ayam lu." "Eh, itu opor ayamnya." "Au, laki saya ayam siapa atau ditangkep." "Ya udah, Neng, emang anak lu bagaimana? Udah dipikirin anak lu buat lu anu mana buat lu ada udahnya." Orang tua masih mikirin anak. "Taruh udah, Neng, di belakang sono." Datang hari raya Idul Fitri pagi, sholat Id 7.30 selesai. Yang pertama kita datangin siapa? Emak, mau orang tua bapak kita. Datang udah, Neng, buruan ayo dandan rapi. Bocah lu udah pakaian baju, ayo berangkat nyok noh ke rumahnya nenek-nenek lebaran. Datang kita lebaran pertama ke rumahnya. "Assalamualaikum, assalamualaikum, nya, assalamualaikum, mbak." Ya keluar nenek-nenek dari rumah. "Salam lah, lu nyampe, Ji." "Iya, ya Allah, nya, lebarannya. Maafin nya, maafin nya." Wah, lebaran pertama kan air mata main gerujuk aja, po cetek aja. "Maafin nya, mbak, maafin mbak." Lo ngomong sambil nangis kagak jelas. Nangis dari jam 8 sampai jam 11. Bu, Allah, saking salahnya sama orang tua, ya Allah, kecapean nangis, laparnya, lapar nih belum makan ini, eh makan yang makan no, emang opor lu yang bawain malam itu sama tupat, dikeluarin namanya sama babak tuh masih mikirin anak, emang dasar anak kagak punya keketep, anak sial di angkalan dia yang bawain dia yang makan. Masih mikirin namanya kita, Bang, minta maaf saling ridho. Makanya selesai Idul Fitri Rasulullah tuh ketika khutbah turun, Bang, dari mimbar ngucapin amin sampai 3 kali. Sahabat yang lain bingung, Nabi kagak ada yang doa kok ngucapin amin sampai 3 kali. Siapa yang doa nih pakai amin? Nanya, "Ya Rasul, siapa yang berdoa?" "Kalian tidak tahu, tadi telah datang kepadaku malaikat Jibril alaihissalam berdoa sama Allah, minta doa kepada Allah, aku diminta mengaminkan doanya." Apa doa yang pertama? "Ya Allah, jangan kau terima ibadahnya, puasanya, terawihnya seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya." Rasulullah mengaminkan doa itu. Amin. Makanya pertama kali yang kita datangin emak bapak. Hari pertama kita datang sama bapak, emak minta redonya sama orang tua. Makanya orang mudik jangan pakai dilarang-larang udah. Orang pengen ketemu sama orang tua. Ini pakai dilarang-larang ya. Mudik nggak boleh, bolehnya pulang kampung, pret. Lah, pulang kampung mau mudik dia juga orang pada dicegat-cegatin pulang mudik. Giliran bandara dibuka, orang India datang ke Indonesia, rombongan. Padahal India banyak banget kasus corona. Pret, masuk ke dalam pret lagunya yang agak-agak aja. Enak banget tau. Ya, Po. Ya, Po. Iya boleh kalau mau begini emang lagi kondisi begini orang luar boleh masuk. Kita udah kenyang, Po, udah dibohong-bohongin sama corona. Udah kenyang udah setahun lebih corona sampai ulang tahun. La ilaha illallah. Ngapain aja kagak boleh, yang dagang diusir-usirin semuanya, bener? Iya, yang kerja di rumah, apalagi ustadz kena lockdown sama. Wah, jadwal semuanya batal, Po. Gara-gara corona sampai mulangin panjer bawa jipian. Lah kan parah kalau sampai mulangin panjer. Seng deh kita beritanya takut-takutin siang malam yang mati sekian, yang mati sekian. TV tayangannya beritanya itu mulu, yang mati sekian, yang mati sekian. Pakai masker ya, jangan lupa 3M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Pret. Kita disuruh 3M, dia 17M. Tuh korupsi bansos, enak banget tahu. Semuanya kagak boleh, apa kagak boleh. Nggak pakai masker denda 2,5. Razia pinggir jalan semua, dua ilaha illallah, Po, nggak punya duit itu suruh anu push up, suruh nyapu jalan, suruh nyanyi. Di Jakarta nggak pakai masker, suruh masukin ke kurung batang hukumannya. Ngap kita sejam di kurung batang. Jadi ngadepin corona jangan kebangetan takut, jangan kebangetan berani. Biasa aja, kebangetan takut buat corona, Bo, agak keluar-keluar di rumah yang ngerem. Ketemu orang takut, salaman ogah, keluar rumah pakai masker sampai double. Bu, ilaha illallah, ke masker makan jengkol malam, nggak usah pakai sikat gigi kita. Lah subuh nggak sikat gigi lagi udah kita pakai masker keluar ngap bener pokok jengkol. Apalagi saya pakai kacamata, suruh pakai masker, buat lebih embun kacamata. Iya bener, kadang-kadang kita nyuruhnya kagak mulu. Makanya kita ngadepin jangan pernah takut, jangan pernah sedih. Semua juga harus objektif dong. Rumah sakit harus objektif. Apa aja jangan dikatain COVID. Ini kan COVID mulu. Orang tabrakan naik motor juga, bawa ke rumah sakit mati COVID. Sampai teman saya bolnya melonon, bol melonon bang, ambeien. Kan bolnya melonon, dibawa ke rumah sakit mati, dikata COVID. Lah apa hubungannya bol sama virus? Ah, elah semenggah bata dah. Ini pertama tuh kita datengin orang tua. Jangan sampai ibadah Ramadan kita ditolak sama Allah lantaran durhaka sama orang tua. Hari pertama kita datang, hari kedua gantian dia telepon emaknya, "Mak, baba ke rumah, jagain rumah." Bu, emak jagain rumah. Lu mau kemana tuh? Mau kemana, Neng? Saya mau jalan-jalan sama anak saya, sama bini saya. Kemana? Ke Ragunan. Emak suruh jagain rumah. Sesuai banget tuh. Tuh gasnya tuh, saya baru beli, bebek belum dipasang, meleduk ntar masak. Tuh ada makanan semuanya, dia bikin timbel sampai kayak batal guling gede banget. Diajak anak bininya, emak bapak jadi tinggal suruh jagain rumah. Kan PA itu anak. Datang dong ke Ragunan, makan bareng sama keluarga Bayak, keluarga macan di situ, gelar tiker. Orang ajak emak kita lebaran setahun sekali, hiburan aja, jalan-jalannya lebaran ke Ragunan. Gitu sampai pintu Ragunan, bukain tuh pintu kandang kambing, kandang bayak, masuknya tuhnya dorogin sekaligus. Biar sekaligus tanggung-tanggung kita durhaka sama orang tua. Ada gue pintu macan bukain nyak, jorogin aja nyak. Suwe buat emak pakai ditinggal. Ajak ke Ancol, nyak mau mandinya, ayo renangnya, Ancol dilelepin nyanya di sono. Suwe jangan tanggung-tanggung sekaligus kita durhaka sama orang tua. Ini masya Allah luar biasa bang. Jangan sampai ibadah kita ditolak sama Allah lantaran durhaka sama orang tua. Yang kedua Jibril doa tuh, ya Allah jangan kau terima ibadah puasanya, terawihnya, Ramadannya tuh semua siapa? Seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ini Rasulullah aminin juga. Amin tuh. Ini doanya emang begitu, Pok. Nggak pakai beda-bedain ini. Emang doanya emang begitu. Ya makanya bis lebaran bini sama laki pulang sembahyang itu tubruk aja dong bang, redoin saya bang. Maafin bang. Cium tangan cipika cipiki selepat selepot. Ya Allah tarik tangan sreset plok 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 cium. Minta redonya. Lebaran 3 hari beras habis manyun lagi. Puyeng dah tuh. Ya Allah. Jangan sampai kita saling memaafkan di antara kita. Yang terakhir doa yang ketiga Jibril, ya Allah, ya Rob, jangan kau terima ibadahnya, puasanya, terawihnya, tadarusnya seseorang yang memutuskan tali silaturahmi. Rasulullah ngomong amin. Kalau Nabi yang ngaminin doanya Jibril yakin diterima. Jangan sampai bang kita udah bagus hubungan kita kepada Allah di bulan Ramadan, dosa dihapus oleh Allah, kita taqarrub ibadah, jangan sampai masih ada dosa di antara kita. Maka kita malam ini berkumpul tidak lain adalah karena iman, panggilan iman, karena ibadah dan semata-mata cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Al-Quran. Insya Allah kelar Ramadan kita terapkan pendidikan-pendidikan Ramadan, selesai kita training, selesai kita latihan di bulan Ramadan menghadapi 11 bulan, semakin meningkat ibadah kita. Yang belum doyan ngaji, ngajinya rajin, alhamdulillah. Yang belum doyan ke musola, musola jadi penuh syiar kayak Ramadan, ya enggak? Maghrib kita sudah berjamaah, terawih sudah berjamaah. Saya yakin ini musola Nurul Jannah cakep ini, pas pinggir kali, bawah mantep bener dah, ya enggak? Pahalanya juga gede. Ntar nyampe musola turun jalan enak, ntar pulang ngos-ngosan kita nanjak ngatas, ya pahalanya gede lagi. Saya yakin sholat jamaahnya penuh di sini nih, terutama sholat subuh. Saya tahu, saya subuh sering lewat sini, saya tahu udah. Pokoknya udah 3:30 lewat sini udah nggak bisa masuk saya ke musola, masih dikunci. Mudah-mudahan ya Pak ya. Insya Allah jamaah kita semua biar cinta dengan musola, cinta dengan masjid, cinta dengan Al-Quran. Insya Allah membawa maslahatan kebaikan dunia dan akhirat. Artinya apa? Anggap aja nih, anggap kok, anggap aja ini Ramadan terakhir yang Allah kasih. Anggap aja tuh. Kenapa? Karena nggak ada jaminan tahun depan kita ketemu Ramadan lagi. Nggak ada jaminan tahun depan kita berjumpa dengan Ramadan. Anggap tahun ini tahun terakhir kita ketemu Ramadan. Artinya apa? Buat semangat kita ibadah, memicu kita ibadah. Karena sudah masuk final, insya Allah 10 terakhir ini hitungan 5 hari apa 6 hari lagi, Mbak? Kita lebaran. Iya, 6 hari, 7 hari kali ya, dan 6 hari dah, pok hitungannya udah masuk final nih, ya, udah masuk babak final yang jangan sampai kita kalah, insya Allah kita menang. seperti menangnya Manchester City melawan PSG semalam Liga Champion. Menang kan ya? Nah, mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang yang beriman dan bertakwa. Amin. Kita dapat titel dari Allah la'allakum tattaqun dan mendapat titel Idul Fitri, kembali kepada kesucian, suci lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Ini aja kongko kita malam ini karena saya belum makan, lapar banget, Bang. Iya, tadi buka mau makan korma doang sama teh manis sama Bang Haji yang belum tawar-tawarin makan. Emang lapar banget dari tadi ya. Ya kayak emang nih udah dengkul udah ngelitik banget ini Bang Haji dah ya. Belum kena nasi ya, segini saya kira tawarin makan, kagak, ntar aja katanya gitu ya. Biarin dah, nggak apa-apa ya, saya tahan-tahan dikit lapar ya. Di pahala saya banyak kan ini, siang udah lapar, malam lapar lagi lah, udah 10.30 mengaji ini belum kena nasi lah, hilang litik dengkul dah. Ini aja dah, doain saya biar gemuk, biar gemuk, biar sehat po ya. Masya Allah, Bang Haji Yudi biar sehat, Bapak Haji Pian semuanya ya, Bapak Haji Tabrani doain ya, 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 masih banyak orang-orang tua kita, anget kampung kalau masih ada yang orang tua. Mudah-mudahan kita semua pada berkah guru-guru. Mohon maaf ya, udah ini aja ya, dah ini aja dah, udah ngawur ngomong kalau lapar po, orang lapar suruh ceramah. Dah ini aja dari saya, kita baca Fatihah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir Allah kasih sehat, panjang umur, kasih rezeki yang banyak, yang halal berkah. Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari penyakit, Allah jauhkan dari musibah. Insyaallah kita mendapatkan Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Kita bisa ketemu kumpul bersama di bawah naungan bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir Rasul biniyatil madhkur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna, amin. Ibu, bapak, hadirin hadirat, mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan dari saya. Maksud hati memeluk gunung, apa daya gunungnya meletus. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau ada umur kita panjang boleh numpang mandi lagi. Dari saya cukup sekian, mohon maaf. Jangan lupa Bang Haji Yudi, anak pitik dimakan tikus, bil plastik tolong dibungkus ya kalau ada, ya kalau ada, ya kalau ada, ya kalau kagak bagaimana kayak usahain juga dah. Itu aja, ngingetin aja, takut kelupaan ya barangkali. Dah ini aja ya. Wah, maafin banget. Ngomongin amplop nggak boleh, ngomongin amplop dosa kita ngomongin begitu. Guru saya ngajarin kalau udah kiai ceramah minta dibayar, dosa besar itu kiai. Kalau kiai ceramah minta dibayar, dosa tuh kiai. Lebih dosa lagi ngundang kiai kagak bayar. Itu kata guru saya, kata guru saya, Mbak, kata guru saya mengikuti. Canda, Mbak, jangan dipikirin, jangan, Mbak. Oh, jangan dipikirin. Dah, ini aja. Oh, itu silaturahim, ntar main lagi ke sana Baya. Ya, Bapak nggak kenal siapa ceramahnya, nggak ketemu ya. Ya nggak kenal ya. Bapak dikalah-kalahin mau Haji Yudi ya, Mbak. Ya. Ini aja dah dari saya, mohon maaf. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.